Sex mánuðir eru frá einum mestu jarðhræringum í seinni tíð þegar kvikugangur myndaðist undir Grindavík og rýma þurfti bæinn. Samt vilja margir grindvíkingar hvergi annars staðar vera. Forsætisráðherra Ísraels segir her landsins berjast með kjafti og klóm gerist þess þörf og að innrás í borgina Rafa sé óhjákvæmileg. Bandaríkja forseti sagði í gær að vopnasendingum til Ísraels verði hætt ef ráðist verði inn í borgina. Katrín Jakobsdóttir og Halla Hrund Logadóttir eru hnífjafnar samkvæmt nýjasta þjóðarpúlsi Gallup. Fylgi Höllu Hrundar minnkar töluvert á milli kannana og Halla Tómasdóttir hástökkvarinn að þessu sinni. Það lítið að gera hjá verslunarmönnum í Eurovision þorpinu í Malmö sem gerðu ráð fyrir blússandi viðskiptum þegar keppnin hófst. Þeir kenna mikilli öryggisgæslu og vondu veðri Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu byrjar að sekta ökumenn fyrir notkun nagladekkja eftir 3 daga og önnur lögreglu umdæmi skömmu seinna. Mikið annríki hefur verið á dekkjaverkstæðum síðustu daga. Gott kvöld. Grindvíkingum í fersku minni þegar þeim var gert að rýma bæinn á skammri stundu föstudagskvöldið 10. nóvember þegar stór kvikugangur myndaðist undir bænum. Fæstir hafa líklega búist við að 6 mánuðum síðar væru þeir ekki enn fluttir til baka. Fyrir hálfu ári gekk allt sinn vanagang í bænum þótt skjálftarhinnurnar fær ekki vel í alla. Í dag var rólegt að litast. Verið að segja vinnuvélarnar sem í gangi hafa verið allan sólarhringin frá áramótum voru kyrrar. Fólkið á vélunum fór í langþráð 3 sólarhringa leyfi í morgun. Margir eru þó við störfi í bænum og hafa verið síðan bærinn var rýmdur. Þetta var náttúrulega bara hér leik allt á reiði skjálfum einhvern veginn og maður vissi ekkert hvað var í gangi og maður bara einhvern veginn flýtti sér bara í burtu. Þannig að maður gerir sér ekkert grein fyrir þessu held ég, strax. Ekki fyrir en maður var kominn bara einhver daga heim og þegar maður séð hvað var í raun og verið í gangi. Ég var á nætuvakt og ég var að tala við pabba í símann. Hann var að vesrast eitthvað í vörubílum fyrir utan vegstæði og ég ringi hann og segi Herðu, það er verið að rýma bæinn. Nei, og lífu því, það er ekkert verið að rýma bæinn. Ég get svarið fyrir það, stendur hérna í fréttunum, það er verið að rýma bæinn. Já, ég var að heyra í mömmu þinni. Andri Snær var á sjónum þegar rýmt var en nú vinnur hann með pabba sínum hjá Víkur frakt við að fylla upp í sprungur í bænum. Hann er einn þeirra sem borða í hádeginu á sjómannastofunni Vör, en þar eru allt upp í 200 manns í hádeginu þegar mest er. Hvernig líður núna 6 mánu eftir að þið þurftu að rýma bæn? Mér líður ekkert rosalega vel, en ég er heppin. Og en þetta samfélagi, maður er búin að missa þetta. Nú er ég alveg að fara að gráta. Það er misjæmt hvernig fólk bregst við og það er ekki eitt viðbragð réttara en annað. Núna hittur grindvíkingar sem kom í hádegismat líka. Þeir styðir hvort hann? Já, sko, vinnan hjálpar manni. Maður hittir hérna fullt af köllum og þú veist, alltaf gaman og maður gleymir sér svolítið í vinnunni. Ég segi það og búin að segja það allan tíman, ef ég ekki alveg verið í þessari vinnu, þá veit ekki alveg hvar ég væri stödd. Því að eins erfitt og mér þykir oft að fara til Grindavíkur út af því að maður bara pínur hræddur hvað gerist, að þá finnst mér sko, maður gleymi sér hérna í vinnunni og það hjálpar. Grindvíkingar vilja margir snúa aftur og þanga til finna þeir leiðir því lífið heldur áfram. Mér finnst bara fínt að vera þarna. Ég fæ alltaf bara hlýja tilfinningu að koma heim sko. Og ég ætla helst ekki að vera neins staðar annars staðar. Ég alveg þar. 10. nóvember 2023 er dagur sem verður greiftur í minni grindvíkinga til frambúðar og raunar þjóðarinnar allrar því aðrar eins jarðhræringar höfðu ekki riðið yfir síðan í heima í gosinu 50 árum áður. Við skulum rifja upp þennan örlegaríka dag. Gengið hafði á með snörpum skjálftum dagana og vikurnar á undan og landris verið viðvarandi í Svartsengi. Skjálftarnir náðu hámarki 10. nóvember og íbúar Grindavíkur sem voru þó ýmsu vanir höfðu aldrei upplifað annað eins. Við erum sem að... Aja. 10. nóvember var föstudagur og margir grindvíkingar höfðu hugsað með sér að eyða helginni að heiman til að taka sér frí frá skjálftunum. Pökkuðu til einnar eða 2 nátta og fóru í sumarbústaði eða heimsóttu ættingja og vini. Jarðskjálftahrinan hófst snemma morguns norðaustur af Grindavík. Hún færðist smán saman í aukana og kaffileitið var ljóst að eitthvað mjög óvenjulegt var að gerast.
Rétt fyrir klukkan 6 var hættustigi lýst yfir og íbúar í Grindavík beðnir að fylgjast vel með tilkynningu. Klukkan 11 kvöldið var neyðarstigi lýst yfir og bærinn rýmdur neyðar rýmingu. Það allir þurftu að yfirgefa bæinn. Og það tók okkur rétt rúma 1,5 klukkstund að banka okkur einstu dyr og kanna hvort að einhver væri heima. Þarna kvöldið var að renna upp fyrir vísindamönnum og almannavörnum hversu stór atburður var að eiga sér stað. Gríðarlegt magn kviku hafði hlaupið úr kvikuhólfi undir Svartsengi 15 km langur kvikugangur sem lá alveg úr sjó í norðaustur og undir Grindavíkubæ hafði myndast og gos gat hafist hvenær sem var. Alltaf kílómetris breiður sigdalur myndaðist yfir kvikuganginum, sprungur opnuðust og mannvirki gjör eyðilögðust. Velkomin Magnús Tumi Guðmundsson. Hversu stór atburður var þetta 10. nóvember 2023? Já, hann býsna stór. Við eigum fyrirmyndir í Kröflu eldum og ýmsum fleiri atburðum sem að flestir eru að gerast inn á hálendi eða þar sem að fáir búa. Mm-hmm. Núna fengum við svona atburð, mikla gliðnun og þarna sem gengur í gegnum bæinn Grindavík. Og Grindavík og Vestmannir eru einu þéttbýlisstaðirnir á Íslandi sem eru beinlínis í svona hættu. Mm-hmm. Og nú erum búin að sjá hvort þetta gerast á 50 árum sem hafði ég gert í mörg hundruð ár áður. En þessi atburður, hann var, svona ef við berum það saman, gangurinn, þetta voru svona 100 milljón rúmetrar, hann nú samt ekki nema 20% ganginu sem myndaðist á hálfum mánuði frá Bárðarbungu í Holuhraun mm-hmm. fyrir 8-9 árum. En þetta gerðist mjög hratt, þetta var gríðarlega hratt kvikuflæði, þannig að fólk sem sá þetta brá raun og verið mjög mikið við þetta. Hins vegar kom ekki neinn kvika upp þá vegna þess að það var bara svo mikið, þetta var að teygjast í sundur og svo hrökk það og kvikan fyllti í. Og svo var frýstingurinn búinn og það var sem betur fyrir ekki eldgos. Mm-hmm. En sko núna eldgosi lokið og þið búist við öðru á hverri stundu? Já, því að kvikusöfnun þetta undir, hún hefur haldið áfram og við sjáum ekki merkjum að það sé að draga úr henni neitt sem heiti getur. Þannig að við sjáum ekki fyrir endan á þessum atburðum og núna þegar þetta gos hættir, þá kerfið komið í sömu stöðum sem það var fyrir það gos. Þannig að það eru verulega líkur á það gjósi bara alveg á næstunni og þá kom í nóttus að því virðist pínu lítil svona byrjun sem hætti eiginlega í fæðingu. Mm. Það kom smá skjálftar hérna og þá var sennilega pínu lítið að kviku sem að byrja að fóra á staðinn stoppaði. Mm. Þannig að kerfið virðist vera tilbúið og það eru svona alla líkur á því að þetta gerist við fáum endurtekningu á þeim atburðum sem hafa orðið núna nokkur sinnum síðan í desember. Mm-hmm. Við erum í þessum fréttatíma að ræða hugsanlegt eldgos og rifja upp þessa atburði fyrir hálfu ári síðan. Hvað svona hægt að segja framtíð búsetu í Grindavík? Ef við horfum til langs tíma þá líklegt að þá mun þessu linna. Og miðað við söguna þá hafa ekki núna síðustu nokkur þúsund árin hraun ekki farið mjög mikið meira þannig í þessa átt heldur en hefur þegar orðið. Það útilokar samt ekki neitt. Mm. En það viðbúið að þetta eftir að ganga, gerast, halda áfram í eitthvað tíma og það kom upp meira hraun. Hvort sem að það verður þá sunnar og þá eru þessi nýju garðar sem verður að byggja mun þá vonandi hjálpa til þess að verja þá bæinn. Og það getur líka verið norðar og þá það sú gos sprunga eða það sú hæð eða gígurinn sem orðið til, þá verkar hann eins og stífla. Og þá fer hraunið ekki lengur í átt að Grindavík. Hvaða sviðsmynd verður vitum við ekki, það ekki útilokað svo gerist eitthvað allt annað, en það mjög ólíklegt. Það þessi sprunga sem að sundhúka röðin, það staður en það sem á þar sem við reiknum með að einhvað gerist og það passar alveg við það hvernig svona kerfi hegða sér, hvernig kröflu eldar hegðuðu sér og hvernig gaus á þessum, hefur gosið á þessum svæðum. Þannig er veikleiki og kvikan notar hann og þegar það er ekki að glennast meir í sundur þá fer það að koma bara að beint upp. Magnús Tumi Guðmundsson, takk fyrir þetta.
Við höldum okkur áfram við sama mál. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum kallaði saman hluta viðbragðs aðilum saman í dag í björgunarmiðstöðinni í Grindavík í tilefni þess að hálft ár liðið frá rýmingu. Lögregla, slökkvilið, sjúkraflutninga og björgunarsveitar fólk og miklu fleiri hópar hafa gengið vaktir síðan ósköpin dundu yfir. Stöðugt viðbragð daga og nætur. Þannig að það var bara upplagt og tilefni til núna að kalla fólk saman í súpu og brauð. Eru þið með eitthvað meira viðbragð en mannarlega? Við erum í raun og verið bara með okkar daglega viðbragð. Við eigum alveg svona því að ný tíðindi heyrist. Bara hvenar vitum við ekki. Talið að gist hafi verið í 10 húsum í nótt en yfirleitt dvalið í 20 húsum. Þeir eru þetta grindvíkingar sem að vita nákvæmlega hvernig okkar fyrirkomulega og munu bregðast hratt. Og örugglega við ef til rýminga kemur. Það engin hér inni sem ekki hefur lett í gosi eða rýmingu áður. Nei, ég held ég geti fullir það. Þegar við erum hérna með rafstæðin 7 gos frá 19. mars 2021. Þannig það eru allir hér þaulvanir. Ríflega 100.000 gasabúar hafa flúið Rafa vegna yfirvofandi innrásar Ísraelshers í borgina. Bandaríkjamenn hætta að senda vopn til Ísraels ef af innrásinni verður, en forsætisráðherra Ísraels segir það engu breyta. Langflestir af þeirri rúmlega 1,5 milljón sem halda til í Rafa bjuggu ekki þar fyrir stríð. Fólk flúði þangað úr norðri þegar Ísrael réðst inn á Gaza og flestir sem að flýja ekki að gera það í fyrsta sinn. Þótt Ísrael hafi látið sprengjum rigna yfir Rafa undanfarið og náð yfirráðum yfir landamærastöð við landamærina í Egyptalandi, þá eiginleg innrásin í borgina ekki hafin. All indications are at this time that it is a relatively limited operation meant to secure that area. Joe Biden Bandaríkjaforseti sagði í gær að vopnastuðningi við Ísrael yrði hætt ef herinn réðist inn í Rafa, þó loftvarnakerfi yrðu áfram send til að tryggja öryggi almennra borgara í Ísrael. Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, sem var til viðtals í gær hjá sjónvarp sálfræðingnum vinsæla Dr. Phil, segir að einu gildi hvort Bandaríkin haldi vopnasendingum áfram. Ísrael geti staðið á eigin fótum. Ímni tsarikh la'amod levad, la'amod levad. Amarti kvar she'im tsarikh nilachem batziponaim, aval yesh lanu harbe yoter ma'asher tziponaim. Málefni Palestínu voru í brennidepli á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna í dag. Samþykkt var með miklu meirihluta að veita Palestínu því sem næst fulla aðild að Sameinuðu þjóðunum. Allar líkur eru þó á að ályktunin verði ekki samþykkt í öryggisráðinu og þá fyrir tilstilli Bandaríkjamanna. 143 ríki kusu með tillögunni, þar á meðal Ísland, en 9 kusu gegn og 25 sátu hjá. In the 1940s the world united to destroy a murderous regime. Yet today with sick and twisted irony, the very body established to prevent evil is now welcoming a terror state into its ranks. What would Churchill say if he were alive today? What would Roosevelt think? They are turning in their graves, turning in their graves. Fylgi forsetaframbjóðanda á fleygi ferð ef marka má nýjasta þjóðarpúls Gallup, Katrín Jakobsdóttir og Hallarhund Lóadóttir eru orðnar jafnar og dalar fylgi þeirra síðanefndu all nokkuð á milli kannana. Könnunin var gerð dagana 3. til 9. maí og er þetta fyrsti þjóðarpúlsin sem birtur síðan frambjóðandi mættust í kappræðum á RÚF 3. maí. Það ber hæst til tíðinda að Katrín og Hallarhund mælast jafnar, hvorum sig fengi 25% atkvæða ef kosið yrði í dag. Katrín bætir lítilega við sig frá síðustu könnun sem birt var í síðustu viku, en Hallarhund missir 11% stig milli kannana. Baldur Þórhallsson stendur nokkurn veginn í stað, hann fengi 18% atkvæða. Halla Tómasdóttir hástökkvarinn þessa vikuna, fylgi hennar fyrir 4% í 11 og erum komin upp fyrir Jón Gnarr sem mælist með 10% rétt eins og í síðustu viku. Arnar Þór Jónsson tvöfaldar sitt fylgi, hann fyrir 3% í 6. Viktor Traustason komst ekki á blað í síðustu könnun, en hann mælist nú með 2%. Steinun Ólína Þorsteinsdóttir fer úr 2% í 1. Aðrir frambjóðendur, Ásdís Rán Gunnarsdóttir, Ástór Magnússon, Eiríkur Ingi Jóhannsson og Helga Þórisdóttir mælast vart. 10% þáttakanda hafa ekki gert upp hugsin. Nánar má lesa könnunina á ruv.is. Verslunarmenn í Eurovision-þorpinu í Malmö bjuggust við gósentíð þegar keppnin hófst í borginni á þriðjudag
Þeir hafa þó ekki fengið mikið fyrir sinn snúð og kenna mikilli öryggisgæslu, vondu veðri og það sem þeir telja upp blásna hryðjuverka og. Alltså, det är mer poliser än vad det är folk. Och det säger en del liksom. Det är knappt besökare egentligen för att folk är rädda. De tänker, de ser mycket poliser med vapen. Jag har hört det från många jag känner också att nej, vi vågar inte riktigt ta dit för det är för höjt terrorisk. Känns inte trygga att vara här helt enkelt. Men borde det inte då vara en trygghet att det just är så mycket poliser på plats? Jo, det borde det vara, men samtidigt kan folk känna att är det så mycket poliser så är det för en anledning liksom, och då vill vi inte dra dit. Normalt är det väldigt stort besöksnäring i Folkets park. Så att det är lite lugnare än vanligt tror jag ändå, tyvärr. Lugnare än en vanlig dag? Ja, det tror jag. Och jag har varit här i över 10 år så att jag är nog ganska säker på det. Ångrar du att du har kommit? Faktiskt. För jag driver det här, säljer juice och jag går i förlust. Jag hoppas det kommer med folk. Jag ser lite grann att turister har börjat äntligen komma hit. Og við höldum okkur í Malmö því Ísrael spáð mjög góðu gengi í úrslitum keppninar á morgun. Ísrael komst upp úr síðari undanriðlinum í gær og hefur rokið upp í veðböngum síðan. Ísraelska atriðinu nú víða spáð öðru sæti í keppninni og Króatíu spáð sigri. Mikill styr hefur staðið þáttöku Ísraels og fjölmargir sniðgengið keppnina vegna þáttöku þeirra. Söngkonunni Eden Golan sem syngur framlag Ísraels Hurricane hefur verið misvel tekið. Sem dæmi það var púað á hana á dómararennslum í Malmö fyrir í vikunni. Nú fer hver að verða síðastur að skipta át nagladekkjum eftir veturinn og víða eru langar raðir í dekkjaskipti. Lögreglan fer brátt að sekta fólk fyrir notkun nagladekkja sem hefur verið óheimil frá 15. apríl. Það voru hröð handtökin hjá starfsmönnum dekkjahallarinnar á Akureyri í morgun. Og ekki vanþörf á enda löng röð viðskiptavina sem byðu eftir umfælgun. Það umfælgun? Já. Þú ert með dekki með þér? Það þú ert að drífa því umfælgun, ertu ekki daldið sent? Jó, svona aðeins í setningkattinum. En það bara búið að vera svo mikið að vera hjá mér í lífin. Ég hef ekki komist bara fyrir núna. Þú búin að bíða þessi lengi röðinni? Já, það að nálgast klukkutíminn. Búin að bíða lengi? Nei, þetta var svona klukkutími eitthvað svoleiðis. Og þú ætlaðir í síðustu viku? Já, mér leist nú ekki á rauðinu en það, hún náði nú alveg nefn á Hlíðabraut, þannig að ég gaf mér nokkra daga viðbútt. Ég búin að bíða í sannlega, já, klukkutíma. Ég þarf að fara að láta skoða bílinn, þannig að hann er betra að vera búin að skipta. Að langt sín er alltaf að skipta. Þetta er voðalegt. Þetta allan á rauðin í dag ekki mikil með það sem hefur verið. Þá hefur hún verið hérna allt í 30-40 bílar í rauð. Hérna komin kannski 15-18 bílar núna og það telur við býsna lítið með það sem hefur verið síðustu daga. Norðan til ekki langt síðan að snjó tók upp og því eru margir lengur á vetrarbúnum bílum en til dæmis höfuðborgarbúar. Eru margir á nöglu með þá? Það svona þó nokkuð það. Og hérna, en það sem betur fyrir margir búin að skipta úr sumardekkin en hérna, við viljum endilega íta allan að beina þeim tilmælum til heyra aukumanna sem eru. Já, kannski eru mest miklu sinna bæjar og þurfum ekkert að fara út fyrir bæjarmörkin að drífa bara í því að skipta yfir á sumardekkin. Vegfarendur mega þó vænta þess að bráðlega verði sektað fyrir nagladekkin. Það styttist í það, klárlega. Og það þetta alveg dýrt að lenda í því? Já, það svolítið dýrt, það 20.000 krónur á per dekk. Þannig að þetta svolítið mikill biti að sitja uppi kannski með 80.000 krónur í sekt þegar þess er ekki þörf. Þrír hið minnsta létust og nokkrir slösuðust alvarlega þegar rúta féll ofan í Moika á í Pétursborg í Rússlandi í morgun. Á myndskeiði úr öryggismyndavél sést hvernig rútan ekur framan á fólksbíl áður en hún fer fram á brú og út í ána. Aðgerðum á vettvangi lokið og tildrög slyssins eru til rannsóknar. 20 manns voru borð og segja viðbragðsaðilar að bílstjórinn hafi skyndilega misst stjórn á rútunni. Of snemmt sé þó að segja nákvæmlega til hvað gerðist. Tvær konur á nýræðisaldri brutu glerhjúp utan 13. aldar lagabálkin Magna Carta í dag og mótmæltu notkun jarðefnaeldsneytis. Safnverðir gripu inn í þegar konurnar reyndu að líma sig fastar við safngripin. Séra Sue Parfitt, 82 ára og Judy Bruce, 85 ára, gengu beint til verks í Þjóðabókluðu Bretlands í morgun. Þær höfðu með sér hamar og meitil og brutu glerhjúpin sem geymir Magna Carta. Helgustu vé breska réttarsögu.
Konurnar mótmæltu í nafni samtakana Just Stop Oil sem reglulega beita borgaralegri óhlýðni og skemmdarverkum til að vekja athygli á málstað sínum. Samtökin vilja að bresk stjórnvöld hætti notkun jarðefnaeldsneyta fyrir árið 2030. Just stop oil. Yes, sister, can I come to my cut over? We must just stop oil. Magna Carta er lagabálkur sem takmarkar vald konungs. Hann öðlaðist gildi árið 1215 í tíð Jóhanns landlausa Englandskonungs sem átti í útistöðum við enska aðalinn. Í meginandriðum fjallar bálkurinn að enginn sé ofar lögum landsins, ekki einu sinni konungurinn. Magna Carta er jafnan talin vera ein af undirstöðum breskra stjórnskipunar og á sér fáar hliðstæður í mannkynsögunni. Safnverðir á bresku þjóðbókhlöðinni segja að lagabálkurinn sé óskattaður þó glerhjúpurinn hafi skemmst. Þeir gripu inn í þegar konurnar settust á stóla sem þar höfðu með sér og ætluðu að líma sig við standinn undir glerhjúpnum. Konurnar voru báðar handteknar. Þá að veðri, austan og suðaustan 5-13 metrar og rigning eða súld með köflum en hægari og lengst af léttskýjað norðanlands. Úrkomu lítið miðjandag en fyrir að rigna sunnan og vestanlands annaðkvöld hiti 7-15 stig yfir daginn. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer yfir allt saman hérna og eftir að loknum íþróttafréttum Eva Björk Benediktsdóttir sér þær í kvöld. Karlalandsliðið í handbolta kom til Íslands í dag og mætir heimamönnum þar á morgun í seinni leik liðanna í umspili HM sæti. Okkar menn á staðnum tóku stöðuna á liðinu í dag. Stefán Teitur Þórðarson varð í gær danskur bikarmeistari með Silkeborg og var einnig valinn besti maður bikarkeppninar. Og það bárust óvænt tíðindi frá Noregi í dag af Óskari Hrafni Þorvaldssyni. Þetta og fleira eftir fréttir. Helstu aldrei frétta. 6 mánuðir eru frá einum mestu jarðhræringum í seinni tíð þegar kvikugangur myndaðist undir Grindavík og rýma þurfti bæinn. Samt vilja margir grindvíkingar hvergi annars staðar vera. Forsætisráðherra Ísraels segir herlandsins berjast með kjafti og klóm gerist þess þörf og að innrás í borgina Rafa sé óhjákvæmileg. Bandaríkja forseti sagði í gær að vopnasendingum til Ísraels verði hætt ef ráðist verði inn í borgina. Katrín Jakobsdóttir og Halla Hrund Logadóttir eru hnífjafnar samkvæmt nýjasta þjóðarpúlsi Gallup. Fylgi Höllu Hrundar minkar töluvert á milli kannana og Halla Tómasdóttir er hástökkvarinn að þessu sinni. Það lítið að gera hjá verslunarmönnum í Eurovision þorpinu í Malmö sem gerðu ráð fyrir blússandi viðskiptum þegar keppnin hófst. Þeir kenna mikilli öryggisgæslu og vondu veðri Og lögreglan á höfuðborgarsvæðinu byrjar að sekta ökumenn fyrir notkun nagladekkja eftir 3 daga og önnur lögreglu umdæmi skömmu seinna. Mikið annríki hefur verið á dekkjaverkstæðum síðustu daga. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og á rúf.is má nálgast allar nýjustu fréttir á íslensku, ensku og pólsku. En þessum fréttatíma lokið, verið sæll og góða helgi.